Horen, nangphan ison alam nang-arjula. Acha. La ok kejo, ok kevai kachijor verver atum aphan nang pilo pu-i ke. Neli ahin pen puji lo pulo. Ok kevai chejor ili Karbi Assami atum mate Sami atum pupe lapen Sapemar atum pupe arjulongbom, ili methang adim chingthurthipin lang lapen lahai meheno alam abang ta nang-arjudun longlo. Ili ke la-ai lason angdeng kedam nangji aphan ke itum ke iraji mate iharchi ta chechinine pin nang, dun nangne aphan te un-e pin lang. Lasi neli ahin pen pulo, nanglitum seng chehang pen, lason lo seng chehangpo, abang pen ke seng chehang pen chekak dakpo lapen abang pen ke Karbi pinso an dopo, cholongle jaje pu ma chekak dakpo, abang lahai Sami atum. Nanglitum lason bidi heno suri kematha pen ok kevai kachejor nanglitum lake heno-ikpiklo. Lasi neli ahin pen nangchoningrilo, nanglitum lahai asai alamo nangseng arlo pen chibibi pin pen kemesen asai le chori dunnon lapen kaidingpi bochirapji aphan seng isivet mathanon. Lasi monit atum ke ekai dingpik, apor kedam chinine, arni kedam chinine ta sengkan kedam ke chechini lapen ekai dingpi penap tong esangte jutlet pone mate pindong sangte jutlet pone, lasi mathathe pin pen keme avarsai si klem nangpo lapen kangdat anam do-an pusitame longponpo lapen nanglitum ok kevai kachejor atangka pen lok puke pirthe ke nanglitum ke henolo. Lasi lake methang ahavar chepahenoji aphan alam mo thepiklo. Lasi nanglitum lason ok kevai chejor abang aphan ke ingtonnon lapen nelitum methang nang mate nelitum nangbong tahai mate nang-ik tahai lapen nangsopo aron pusita therak duk mati karjulong ke Karbi KAT News along pusitame, Karbi Anglong Live along pusitame theklong bombom. Lapen lason abirta arjulong abang te ning dukpik bang akhei aphan pu abang ke. Lasi nanglitum ok kevai chejor abang ingtontha, lasi neli pen nangchoningrilo. Rat aphanta kurvangthu. Nanglitum lason video lang-ik pajut apot.